Seorang anak di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat membunuh ayah kandungnya sendiri. Pelaku membunuh lantaran sang ayah tidur mendengkur. Warga Sukamakmur, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat dikejutkan dengan tewasnya warga bernama Juminta di rumahnya sendiri. Korban ditemukan sang istri yang ingin memberikan kopi pagi tadi. Dia tidur itu, bapaknya itu tidurnya ngorok, berisik. Terus? Nah akhirnya dipukul. Pakai apa? Pakai besi. Linggis ya? Iya. Pokoknya besi dah, sekitar jam 2-an. Jadi alasannya gara-gara tidur mendengkur aja. Iya. Terus Bapak tahu ada ini kesini dikasih tahu warga atau gimana? Iya, ada warga. Diketahuinya pagi atau dari semalam? Pagi sekitar jam 6:30. Dari hasil olah tempat kejadian perkara, tim identifikasi Polres Metro Bekasi menemukan luka benturan benda tumpul pada bagian kepala, wajah, leher, dan lengan korban. Polisi menduga korban ditemukan tewas oleh sang istri setelah 3 jam dibunuh anak korban yang kabur usai kejadian. Ya, menurut keluarga, orang tersebut mengalami gangguan kejiwaan. Namun lebih ini lagi, kita dibawa ke sakit. Oh gitu. Tapi bener pakai linggis kan? Ya, sementara pengakuan, pengakuan dari. Kalau tersangka udah diamankan atau? Sementara diamankan. Termasuk barang bukti. Ya, kaos. Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi. Sementara polisi masih memeriksa pelaku bernama Herman. Dari Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Suryo Daryono, TV One mengabarkan.